היום יום י"ב אייר, אומרים בתפילה, היינט איז א המשך צום נעכטיגן היום יום וואס דארטן איז דא תיקונים אין דקדוק אין דאוונען, נאך א רשימה פון תיקונים. די ערשטע זאך איז מען ומאמר מ' שלישית קמוצה, כי יום כו' נאמר מ' פתוחה. וואס מען זאגט אין תחנון תאזין שועתנו ותקשיב מען ומאמר, כי יום ויקרא בשם השם ושם נאמר, זאגט דער רבי אז ותקשיב מען ומאמר, דער דריטער מ' דא, דארף זיין מיט א קמץ מען ומאמר, און דערנאכדעם דער סוף פון דעם חרוז, כי יום ויקרא בשם השם ושם נאמר דארף זיין נאמר. איז דא דער קטע פון תחנון, דאס איז דאך א קטע פון חרוזים, ער הייבט דאך אן בעל רחמים נקראת, דרך תשובה הורית, גדולת רחמיך וחסדיך, תזכור היום ובכל יום לזרע ידידיך, טוב פנה אלינו ברחמים כי אתה בעל הרחמים. און אזוי גייט יעדער קטע, און צום סוף איז תאזין שועתנו ותקשיב מען ומאמר, כי יום ויקרא בשם השם ושם נאמר. אזוי וואלט געדארפט זיין לויט דעם חרוז. זאגט דער רבי אז מען דארף זאגן, ער האט געפרעגט ביים פריערדיגן רעבן, און דארטן איז ער מדייק אז לכאורה האט געדארפט שטיין תקשיב מען ומאמר כי יום ויקרא בשם השם ושם נאמר, זאגט דער רבי לפועל האט דער רבי דא געזאגט אז ס'איז מאמר, הגם אז ס'פאסט נישט מיטן חרוז, לכאורה האט ער באקומען אזוי די תשובה פון פריערדיגן רעבן. זכור במלופום כי עפר אנחנו. ווייטער אין תחנון איז דא כי הוא ידע יצרנו זכור כי עפר אנחנו. איז זאגט דער רבי אז מ'דארף זאגן זכור מיט א מלופום כי עפר אנחנו און ניט זכור ווי אנדערע זאגן אז מ'דארף אזוי זאגן ווייל אין תורה אור האט דער שער הכולל אריינגעשטעלט אז מ'דארף זאגן זכור כי עפר אנחנו ווייל זכור זאגט ער פאסט ניט, זכור איז מלשון זכר, זכור כי עפר אנחנו מצד דעם ענין הזיכרון, איז בפשטות דארף מען זאגן זכור כי עפר אנחנו. איז ר' חיים נאה האט שוין אויף אים מערער געוועזן און זאגט וואס איז דאס פאר א טענה, לפועל דאס איז דאך א פסוק אין תהלים, און אין תהלים שטייט זכור זכור כי עפר אנחנו, איז די טענה זיינע קיין טענה ניט ווייל דאס איז א מפורש'ער פסוק. בכלל טענה'ט ער אז ס'איז נישט געווען אין קיין סידורים, קיינע סידורים אז זאל זיין א נוסח פון זכור כי עפר אנחנו. על כל פנים, דער רבי האט אויכעט מגיה געוועזן אויפן שער הכולל, און בפשטות, בקיצור, אזוי שטייט אין תהלים קג יד, זכור כי עפר אנחנו, אנדערש ווי דער שער הכולל האט אזוי באשטימט. איז ווען דער רבי האט איבערגעדרוקט דעם סידור האט ער געביטן צוריק פון ווי דער שער הכולל האט געזאגט זכור כי עפר אנחנו צו זכור כי עפר אנחנו אזוי ווי ס'שטייט דא אין היום יום. דערנאכדעם איז ונטלתני ט' פתוחה ל' בשבא ת' דגושה פתוחה. אין ובא לציון ונטלתני רוחא ושמעית בתרי קל זיע סגי, איז ונטלתני זאגט דער רבי, דער ט' דארף זיין מיט א פתח, דער ל' מיט א שווא, און דער ת' דארף זיין א ת', ניט קיין ת', א שטארקער ת' מיט א פינטעלע און א פתח. איז וועגן דערויף איז אויך דא עטליכע גירסאות. ס'איז דא א גירסא וואס זאגט ס'איז געוועזן אין די חבד סידורים בכלל איז געשטאנען ונטלתני. די זעלבע נקודות אבער אנשטאט א ת' דגושה איז געשטאנען ונטלתני. דערנאכדעם איז דא אנדערע נוסחאות. וואס דער צמח צדק ברענגט זיי אויכעט אראפ, ס'דא אונטולסני, און ס'דא אונטלסני, און די ביידע אונטלסני און אונטולסני, ביידע ווייזן אויף לשון נסתר, כאילו ס'איז א גוף שלישי, אונטלסני, אונטולסני, רוחא ושמא איז דאס איז לשון נסתר. זאגט דער רבי אז דער נוסח דא איז אונטלתני, אונטלתני איז לשון נוכח, אונטלתני רוחא, ס'האט מיר גענומען דער רוח אין א לשון נוכח. זאגט דער רבי אז אונזער נוסח איז אונטלתני און ניט אונטולסני און אויך ניט אונטלסני. דער נעקסטע, די נעקסטע הגהה איז ואהבתך לא תסור ולא ואל תסור. אין מעריב, אין די ברכה פון אהבת עולם, איז נאך ביז היינט איז דא געדרוקט אין דעם סידור שטייט ואהבתך לא תסור, און דערנאכדעם איז דא אין חצאי עיגול נוסח אחר אל תסור. איז ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים, איז דאס ברענגט ער אויכעט אין שער הכולל אז מען געפינט ואהבתך לא תסור און ניט אנדערש, פארוואס? ווייל לא תסור, מען רעדט דאך דא זאל זיך ניט אפטון, ואהבתך לא תסור זאל זיך ניט אפטון. דעם לשון לא תסור געפינט מען אין תנך אן א שיעור. ווען ס'רעדט זיך וועגן אמונה און בטחון איז אלץ שטייט לא תסור. דער לשון אל תסור ווערט נישט דערמאנט ערגעץ ניט אין תנך. ס'איז נאר דא איין מאל וואס שטייט אל תסור, און אל תסור פאסט דא ניט אריין ווייל דער אל תסור איז מערער א לשון ציווי ווי אזהרה, און דא רעדט מען וועגן לא תסור זאל זיך ניט אפטאן, במילא איז דער רבי קובע אז אונזער נוסח איז אז מ'זאגט ואהבתך לא תסור און ניט דעם נוסח אל תסור. פארוואס ברענגט זיך דאס אין סידור איז אינטערעסאנט ווייל רוב העולם דאכט זיך זאגט אל תסור. על כל פנים אונזער נוסח איז ואהבתך לא תסור זאל זיך ניט אפטאן.